Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Sè ampon èsebbhut ghi' bhuru sè cè' bânnya'an. Abdhina ta' bângal nyebbhut polè. Bânnya' ghâllu. Coma èdu'aaghiyâ, malar moghâ beliau-beliau senantiasa sehat. Èparèngè barokah omor, barokah rejekkè, barokah amal. Kaulâ ajunan malar moghâ mèlowa ghilina barokana. Sè molja Kiai Mahrus, mènangka sahibil hajah, sahibid da'wah was surur. Sè molja Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur. Sè molja sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian dalam rangka peringatan Maulid Nabi yang digagas dan diselenggarakan oleh Masjid Al-Hikmah Sera Bârâ'. Sè molja sadhâjâ bapa', sadhâjâ èbhu, sè alhamdulillah kompak sampak sampè' possa. Masya Allah. Korang kennengnganna. Kaulâ sampè' lèbât para' èyambâ' bân binè'an ghi. Sossa kaulâ tako' la ngandung. Kaulâ tako' ngandung. Allah, sè molja sadhâjâ rombongan dhâri Majelis Shalawat sè ghi' bhuru ampon maos madaih nabawiyah, pujian-pujian kepada Nabi, malar moghâ nambâ'ân kabarokahan. Hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah, ngèrèng kaulâ ajunan nambâi pojhi sokkor ka Allah. Kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Karna sampè' mangkèn kaulâ bân ajunan ghi' ta' bu-ambu èparèngè sehat, èparèngè lanjhâng omor, bân kaulâ bân ajunan, alhamdulillah, ghi' parèngè sempat alako kabhâghusân. Malar moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala tetap berkenan kepada kita untuk senantiasa memberikan kesehatan, panjang umur, bân kaulâ bân ajunan malar moghâ sareng Allah èpadhâddhiyâ orèng sè husnul khatimah. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghin, aponapa molodhân nèka ma' ta' lem ambu. Terros orèng lebur amolod. Padahal mon lambâ' orèng amolod nèka bâktona ghân molodhân. Bhirâ malè molodhân? Tadâ'. Samangkèn rasol molod. Èngghi. Bahkan kaulâ amolaè molodhân nèka molaè dhâri bulân Sapar. Èngghi. Konjhângan Sapar. Bahkan è ka'dinto kènto dân kaulâ tercatat bâdâ onjhângan Jumadil Akhir bi' kaulâ ètengghu judulla molod. Bahkan dân kaulâ sampè' atanya ka sè ngonjhâng, "Ma' pas pagghun molodhân jhâ' la mandhi lahèr?" "Ya, sampèyan ngonjhâng molodhân ta' bisa, Kè." Dhâddhi pas megghel ka kaulâ, koro. Sampèyan nyonjhâng molodhân ta' bisa. Tèngghâl makè mandhi lahir, sè pentèng empèyan bisa. Ternyata para rabu bukan karena alasan saya. Karena pajhât kaulâ bân ajunan ka'dinto mon lambâ', ta' langkong, lambâ', kaulâ bân ajunan segghut maca'an, "Walau anna amilna kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajib." Lambâ' nè. Jhâ' sakènga ambâ' ka'dinto, sadhâjâ ka'dinto, amolod bân bâkto. Mabâdâ molodhân kèng niyat ngormat Kanjeng Nabi, bhunga Nabi lahir, setiap waktu. Ma' dhâddhi setiap bulan, setiap waktu. Ka'dinto maka hakèkatta wajib, ca'èpon ulama. Tapè sè ngarang kètab ka'dinto, sè koca' wajib nèka, wah, artèna mon ta' amolod haram bânnè sapanèka, sènga' jhâ' pas terapas. Sènga' bânnya' sè ta' amolod makè sè bâbâ nèka. Dhâggi' mon pas ngocol pas wajib, wajib syar'i, dhâggi' ta' amolod pas haram dhâggi', ta' ènggi, kan? Bhunten, sè koca' wajib nèka, sè kamaksod ghâruwa, artèna mon èabâs, mon èkènga'è dhâri sejarah. Sè koca' qad kana wajib, ghuru, seakan-akan mon ta' amolod, cora' jhâ' ta' pantes. Sanèka, ghuru. Parjhughâ. Makè amolodhâ bân bâkto parjhughâ. Ponapa? Dhâri sakèng parotangnga abâ' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Aponapa ma' saka'dinto, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi? Ngèrèng. Aponapa? Ma' kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, ma' saka'dinto. Ma' èkoca', dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto cè' parjhughâna makè amolodhâ bân bâkto. Karna abâ' ka'dinto parotangan ka Ghustè Kanjeng Nabi. Ayo, kita bahas hari ini. Ghu'-ghegghu'. Kadhi la kadhung toju'. Sèttong. Kaulâ bân ajunan ka'dinto mènabi èkèr-pèkkèr, embrionya, bibiddhâ kaulâ bân ajunan ka'dinto abibit dhâri Ghustè Kanjeng Nabi. Abibit dhâri Ghustè Kanjeng Nabi. Sèttong. Mon dhâri dârâ bân dhâghing, abibit dhâri Nabi Adam alaihissalatu wassalam. Kan sakènto, ghi, Pak? Iyâ, mon ngaddhu adâ'-ngadâ'ân, ka' mangadâ' Nabi Adam sareng Nabi Muhammad. Mènabi sè kalowar kadâ' ka bhumè, sè èotos kadâ' ngadâ'ân Nabi Adam. Coma mènabi dhâri awal penciptaan ngadâ'ân Nabi Muhammad. Ngartè? Paham ghi, Pak, ghi? Mangkana embrionya, bibit kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, dhâri ka'dinto. Sèngghâ kaulâ bân panjhennengngan mènabi ta' èmot, ta' asakalangkong, ta' bhunga bâdâna lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, berarti kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' enga' ka asal muasalla. Yâ, jhâ' la ta' enga' ka asal muasalla, yâ salbut. Mangkana ponapa mènabi ta' adu'aaghi rèng seppo duwâ' pas èkoca' èpeggâ' rejekkèna, karna ta' enga' ka asal muasalla. Èngghi, kan? Mangkana ponapa ma' kaulâ bân panjhennengngan bâdâ dhâbu, "Man dzakara syaikhahu bisu'in muhiqat anhu barakatu ilmih." Bâdâ ulama adhâbu, "Sapa-sapa orèng sè put-nyebbhut, menyebbhut-nyebbhut ghuruna kalabân kaburukan sè bâ'-jubâ', put-nyebbhut asmana ghuruna kalabân sebbhutan sè bâ'-jubâ', muhiqat anhu barakatu ilmih." Èkosot barokah èlmona, Pak. Adâ' barokah èlmona. Anapa para rabu? Karna abâ'na ta' asakalangkong. Dhâddhi kalimat "Inna adzabi lasyadid" ka'issa tidak sederhana, loh, Pak. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Terus, bânnè pas pon sampèyan pas ta' asokkor langsung, brr, ancor dâina. Bhunten. Dhâddhi sè koca' "Inna adzabi lasyadid", songghuna tang adzab rèya peddhi, bânnè pas langsung sampèyan pas temmo budun. Bânnè pas kantona kaulâ bân sampèyan ka'dinto pas temmo nana, bhunten. Artèna ponapa? Nilai yang ada dalam kehidupan perlahan-lahan ka'dinto èpondhut barokana pas tadâ' nilai. Sella tadâ' nilai, yâ ghâbây napa jhâ' la tadâ' nilai sakalè. Padâ bân pèssè ghâruwa nèng, mon la tadâ' barokana. Ghun ollè bentuk bân jumlana, engko' hasèl 200, engko' hasèl 300, kèng ta' ollè apa sakalè. Bâdâ kadhâng tatangghâ. Arghâ, ghuru? Engko' ollè nèng 30, alhamdulillah, kowat aghâbây dâpor, èko. Sè 30 juta kowat aghâbây dâpor, sè 300 juta ta' ollè napa sakalè. Anapa? Muhiqat anhu barakatu malihi. Siyah. Aghâbây dhibi' rè, ko'. Èkosot barokah, barokana dhunnyana, barokah. Bâh, jhâ' sè èkabhuto ghulâ bân sampèyan kan hasèl. Betul? Nèka orèng ka'dinto nèka, ka'dinto, molaè dâri sè bâdâ nèng Yesson, ghuru sè tek-ngètek dâlâ kèt-ngèlkèt ghâruwa. Sampè' dâlâ sè bâdâ bâbân kan sabu, ghuru kabbhi, ghuru terros kotor, ghuru. Ghuru, ngisi. Oh, buning dâ' iyâ, wa, kanasè. Ada-ada, wa, iyâ. Lè' ètemmo jhâ' bâdâ orèng, ro, ada-ada, wa, dâ'. Zina, sip. Wah. Bagus, bagus. Bagus. Alhamdulillah. Makasih, Bro. Iyâ, jhâ' orèng lakè'. Lakè' sè dâ' iyâ kan masa kasih bro kan. Mon binè' kan bestie. Sia. Wis, èdingngaghi. Bahkan sè èkabhuto nèka kan, maaf ghi, lebbina itu lho. Sampèyan bân ghulâ mon ako-lako, ghân papo' bi' ta' endâ'. Lerres. Terutama mon rèng Madhurâ, mon urusan nèka pènter, nè. Ta' langkong bâdâ bahasa sanèka. Napa kèng aghâjâ' dâ' remma kèng. Can mon andi' ana' sèttong, ghi' ta' andi', ghi' ta' abâli ka bhândhâ, èko. Yâ, mon rèng Madhurâ ma' la nemmo, bâ. Mon andi' ana' duwâ', can papo', èko. Mon andi' ana' tello', hasèl sèttong, èko. Bâdâ pernah ngèdhing, bân? Èngghi, ghulâ hasèl sèttong. Jhâ' andi' tello' ghulâ. Huh, alhamdulillah. La rèpot sè andi' ana' nèng duwâ'. Abâli ka bhândhâ ghun sampèyan. Wis, pon. Dhâddhi berarti para rabu ghân abâli ka bhândhâ bhâi bânnya' orèng ta' endâ'. Sè terro panèka hasèl. Lah, sè terro hasèl kan to. Nah, rèya. Sè terro hasèl kadhi ponapa? Asokkor. Asokkor. Ta' anyama asokkor, mon abâ' ta' asakalangkong dâ' ka orèng sè dhâddhi sabâb dâpa'na nè'mat ka abâ'. Ah. Sèra sè dhâddhi sabâb dâpa'na nè'mat? Yâ tadâ' polè sè palèng tèngghi, Nabbhina kaulâ bân ajunan Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Ya Nabi, ya Nabi. Ya Rasul, Pon. Kan sampè' mon bâdâ orèng ta' andi' pemahaman, ghi. Ta' ngaollè hasèl. Bâdâ sampè' bâdâ orèng sè panèka. Èngghi, Kè. Ghulâ maca sholawat 5.000 ka 10.000 bân arè, ma' ta' lè mamimpè Nabbhi, ghi. Bâdâ sè ngoca' sanèka. Iyâ, tamaso' sè neggu' mik. Èngghi, tamaso'. Pas bâdâ orèng yang bercerita bi' ghulâ tanya'aghin, "Kaulâ pernah amèmpè begini-begini." Ghulâ tanya, "Sanapa èbu sholawat sampèyan?" Bâdâ sè 250, 300. Ha. Sè aola, bhender, bhender. Saèbuwân ta' mèmpè, 300, 400 amèmpè. Anapa? Terro onèng sampèyan? Terro onènga? Memahami, marasa ro makè maca sholawat, ro. Sè ri'-bâri'ân bâdâ ulama, walina Allah sèdhâ, sè jhâ' sakejjhâ' rabu Nabbhi, jhâ' sakejjhâ' rabu Nabbhi. Pasèra? Kè Thaifur Mawardi. Sè pas ojhân, ghuru. Bârâmpa arè ojhân. Ternyata beliau adhâbu, Sala sèttong cara mon terro lebura mèmpè, mon terro èrabuna Kanjeng Nabi adalah jhâ' bu-ambu maos sejarah Nabi. Bânnè shalawat, Pak. Sè monono, maos sejarah. Dhâddhi seakan-akan kita dekat secara rohani dengan Nabi. Di-budina pas kerrong, lebur, senneng, ma'arassa, rabu, Pak. Dhinèng ghulâ ta' sanèka pon maca. Titit, titit, titit. Titit, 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 ka ghuru. Adâ, la temmo ollè 500, can. La temmo ollè 1000, can. La temmo ollè 2000. Musleh, Musleh, bânnè empèyan. La temmo, ya adâ, Kè. Kè, pertanyaanna, can rèng sèra bârâ', ghi. Pertanyaan can rèng sèra bârâ'. Kadhi ponapa, Kè, mon maca tidak ada, maaf, tidak ada rasa sama sekali? Ta' khoso'. Bo, mon sholawat adâ' ètola'an, ghi. Adâ' ètola'an. Khoso' ètarèma. Ta' khoso' ètarèma. Bhender? Mon urusan ghânjhârân, pagghun jhânjhina karowa. "Man shalla alayya sholatan shallallahu alaihi biha asyra." Ta' anut, ta' kèra lècèk, pagghun. Sèttong sholawat èbâles 10 rahmat. Pagghun. Kèng urusan dâpa' ta' dâpa'an, dâri, yâ, Kè. Atè, dâpa'an atè, bânnè rèya, dâpa'an atè, ro. Ghulâ mangghi nèka, sèttong ibarat, bi' ghulâ èsambi jhât kanto. Èsambi. Nèka, bi' ghulâ èbâca'aghiyâ. Ghulâ mangghi nèng dâlem kètab Ar-Risalatul Qusyairiyah, halaman 389. Kalimat ka'dinto. Sami'tu al-Ustadza Aba Ali Ad-Daqqaq. Kaulâ ngèdhing langsung dâri ghuru kaulâ, nyamana Abu Ali Ad-Daqqaq. Beliau adhâbu, "Al-abdu yasilu bi ta'atihi ilal jannah." Kabulâna Allah nèka sè pentèng ta'at ka Allah, nèka èpastèyaghi bisa dâpa' ka sowarghâ. Berarti sampèyan sè lebur asholat è masjid Al-Hikmah, aro'-toro' ka dhâbuna Allah, aro'-toro' ka dhâbuna Rasulullah, pagghun maso' ka sowarghâ. Mandhâr maso' kabbhi. Dhâr ta' èpakarèya maso' kabbhi. Obus, obus, obus. Adâ' karèna, sowarghâ kabbhi. Amin. Kèng ta' langkong, ta' langkong. "Wa bi adabihi fi ta'atihi ilallahi ta'ala." Kèng kalabân abâ'na ajâgâ tatakrama è dâlem alaksana'aghi ibadah, buru dâpa' ka Allah. Dhâddhi, mon ghun terro dâpa' ka sowarghâ, sè pentèng aro'-toro' ka Allah, ka Rasulullah. Kèng mon terro dâpa' ka Allah, lu ghâllu. Mon terro dâpa' ka Allah, maka è nalèkana alaksana'aghi ibadah kodhu jâgâ tatakrama, maka buru dâpa' ka Allah. Dhâddhi, mon dhâbuna beliau, Asy-Syaikh Abu Ali Ad-Daqqaq, orèng sè dâpa' ka sowarghâ belum tanto dâpa' ka Allah. Jhâ' pegghel, jhâ' bâdâ kètab, bâdâ kètab. Sampèyan mon manglowa, osa padâ andi' kètab. Èngghi. Dhâddhi sanèka, ghânjhârân padâ ghânjhârânna, ro. Sèttong shalawat ollè 10 rahmat. Kèng dâpa'an atè ka Rasulullah. Lah, nèka. Dâpa'an atè ka Rasulullah, sampè' abâ' kerrong ka Rasulullah, sampè' abâ' meneteskan air mata, sampè' èrabui ka Rasulullah, lu ghâllu seperti apa? Belum tentu. Ya, termasuk kasus Musleh rèya, ra. Iyâ, iyâ, bânnè ghun Musleh malolo, makè sè bâbâ rèng Larsa. Padâ. Bâdâ orèng acarèta sanèka, nèng. Bismillah. Ghulâ mangghi ka'emma ghi, kaloppaè pon. Bâdâ orèng lebur maca'an shalawat, èngghi. Pas tapangghi bân tatangghâ kong-jurukkongan, kong-jurukkongan. Tao kong-jurukkongan? Kong-jurukkongan. Ajhuwâl jerruk, ajurukkong. Ajhuwâl jerruk, ajurukkong. Kong-jurukkongan. Jhâ' ma' asèp-sap malolo bâ'na, Cong. Dâ' emma'. Bâdâ emma', Bu, èsoro mellè pentol. Jhâ' bâ' embu'na ro-soro malolo. Huh, la, bâdâ sè bhâi. Dhâddhi, lu, nana. Ka'dinto. Pas akarettek, ghuru, lem matèna, ghuru, akarettek. Huh. Mon lakona pèra' ghun la kokong jhurukong andhâi, pas bilâ sè dâpa'i. Sia, can sè lebur ca'-bâca'an, ghuru, kè. Èngghi, bhender, bhender, bhender. Akhèrra pas lem-malem. Lem-malem pas amèmpè. Amèmpè sèra? Amèmpè Kanjeng Nabi. Kobâsa jhâ' la mèmpè. Pas salamma, kè, la ta' ètarèma bân Kanjeng Nabi. Pas nèng sanèka. Bâ, abdhina. Pas Nabi ka'dinto nyarè sèkong jhurukongan, ghuru. Nèng mèmpè ghânèka, ca'na. Nyarè sèkong jhurukongan. Sèsar. Kamma kassa'. Kamma kassa'. Akhèrra pas tapangghi, san tapangghi, pas asalaman, pas aghelluk, kè. Lu'-ghelluk nèng lem mèmpè ghâni bân Nabi Muhammad. Perasaan dirinya, roh. Polana èghâbây bât-lèbâdhân, ghuru. Bhender, ghi? Dhinèng abâ'na sè lebur bânnya' maca bâcaan, sè ghânèka kong-jhurukkong. Betul? Jâgâ langsung, Pak, yèn tarè sè kong-jhurukkongngân, acabis, Pak. Kaulâ lakar mon pangajiân bâ binè'an sossa. Sossana dâ' iyâ, ta' lemmari jâ. Wis. Adâ' remma. Iyâ, sapa sè ngoca' la towa, na'-kana'? Wis. Dhâddhi, acabis. Nalèkana acabis nèka, nèka, bismillah. Dâpa' ka cabisan, "Ma' ajunan, Kèyaè?" Koca'na can sè kong-jhurukkong. "Ponapa, Kèyaè?" "Ghulâ tabarrukan ka embiyan mangkèn. Ghulâ nyo'on barokah, dhu saporana, Kèyaè, tabâli, Kèyaè." Koca'na. Tabarrukan, ghulâ tabarrukan, ghulâ. Pas adhâbu, "Tabâli, Kèyaè, abdhina sè terro barokah, Kèyaè, dâ' ka ajunan. Bânnè ajunan panganowa barokah ka abdhina, empon, empon, ghulâ malem èrabui Nabbhi," kowa. Pas adhâbu ghânèka, "Dhu, alhamdulillah, ajunan èrabui Nabbhi." Jhâ' no-mano. Jhâ' no-mano, kowa. "Bâ, ponapa, Kèyaè?" "Ghulâ salamma ta' ètarèma." "Ta' salamma ghulâ ta' ètarèma." "Aponapa, Kèyaè?" "Dhu, jhâ' nyè'-ngènyè' sampèyan ghânèka." "Aponapa, Kèyaè?" "Nyarè empiyan, nyarè empiyan. Ghulâ salamma ta' ètarèma bi' Nabbhi, nyarè empiyan." Dhi-budhina pas akhèrra para rabu pas mator sè kèyaè. "Napa sè èbâca empiyan? Napa sè èbâca empiyan?" Ternyata sè èbâca orèng ghâpanèka aghâbây dhibi' sala. Bânnè ollèna dhâri kèyaè. Abdhina mènabi lastarè asholat, kèyaè sè èbâca ka'dinto. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum, harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu, 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil 'azim." Pas abdhina maca ka'dinto, kèya, "Sallallahu 'alaika ya Muhammad." Berapa kali? Sekalian. Sè sakalèyan ghini makala ka sè. Sè sakalèyan ghini makala ka. Sana ètanya'aghi, kenapa sè sakalèyan ka'dinto ma' sampè' makala ka sèbuwân? Meresapinya itu loh. Dhâddhi sifatta Nabi Muhammad èsebbhut è dâlem dua ayat terakhir dalam surah At-Taubah itu disebut, marè sapanèka pas mamantep, "Sallallahu 'alaika ya Muhammad." Semoga Allah memberikan nambâi rahmat dâ' ka ajunan, wahai Nabi Muhammad. Sèttong mantep dâpa' ka Kanjeng Nabi. Kèng mon ghânjhârânna, ya kala ka sè aèbuwân. Ah, paham, paham? Ngartè, sampèyan? Kodhu jelas nèka, kè. Mon ghânjhârânna, kala ka sè kaèbuwân. Kèng dâpa'na kala ka sè sèttong. Ngartè, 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 ngartè? Dâremma, dâremma, dâremma. Sè pamèyan mangoca', "Kadhi ponapa ghâto sè saè, Kèyaè?" Iyâ, sè bânnya', sè dâpa'. Kèng malarat, iyâ, iyâ ajhâr mayu. Bhender. Sè bânnya', sè dâpa'. Dâpa' kènto bâdâ meresapi ngangghuy tatakrama. Ghânjhârân menurut hitungan bacaan, seberapa banyak kita membaca. Gitu. Maso', maso', maso'. Ampon? Jelas? Èngghi. Mangkana orèng lambâ' ka'dinto para rabu, è nalèkana ghellânon, ghellânon, nyo'on sapora, nyo'on sapora, èbèrri'â conto bân ghulâ. Bâdâ orèng lambâ' dâri sakèng ngastètèna, ta' endâ' ngonjhur dâp ka bârâ'. Ngonjhur ghâruwa, ngonjhur soko ghâruwa dâp ka bârâ', ta' endâ'. Pastè mon ngonjhurâ, dâp ka dâjâ, dâp ka lao', dâp ka tèmor. Anapa? Kiblat èkobâlâ. Sènga', jhâ' dhâddhi dalil. Ghulâ dhâggi' sè èkoca'è nèka. Ta' ollè can ghi' posè. Oh, arèya mon rèpot mon abhânta mending ta' ngartè. Sènga' ta' ollè, ta' ollè ngonjhur soko dâp ka bârâ'. Can sapa sè ta' ollè? Nèka conto orèng lambâ'. Huh, la. Sènga' jhâ' sala ngèdhing, jhâ' sala ngèdhing. Dhâggi' marèna pas molè bâdâ kompoyya, bâdâ napan pangonjhur, ta' ollè can Kè Musleh. La Kè Musleh polè sè sala. Bhunten bânnè ta' ollè, ghulâ mator. Dâri sakèng ressap-meresapi ghâruwa, sakèng sampè' ajâgâ tatakrama ghâruwa, sampè' abâ'na ka'dinto ghân ngonjhur bhâi, ngonjhur bhâi dâp ka bârâ', sampè' todus. Sèttong bâkto bâdâ ulama ka'dinto. Èpakon nyandhâr, nèkana la sakè' kabbhi nèka, la seppo ampon. Towa renta can nyaman, towa renta. Nèka, parpana wirid èpanyandhâr ta' endâ'. Ngèrèng ka ajunan nyandhâr marèn robbhu dhâggi'. Enten, Lè', ghulâ ta' nyandhâr. Aponapa, Ka'? Todus ka Allah. Buh, ma' sampè' todus ka Allah, Ka', jhâ' ghun nyandhâr empèyan. Dhu, jhâ' rèng empèyan ta' sala, jhâ' ghun nyandhâr. Ghâbây napa tengnga mon ta' èpanyandhâr, ko'? Apa katanya dia? Pèrengngaghi. Engko' polana cè' tako'en polana Allah adhâbu, "Ana ma'a man dzakaroni wa taharrakat bi syafatahu." Engko' rèya abhâreng orèng sè adzikir enga' ka engko' bân bibirra but-nyebbhut tang nyama. Arè engko' cè' semma'an bân orèng jârèya. Mon Allah semma', masa engko' dhâr-sandhâr, dâ' bârâmma engko'. Segitunya rèng lambâ'na. Aduh. Sandhâ dâpa' ka rèya, pas dâ' remma. Can na'-kana' Probolinggo, pas ngoca', "Jhâu, jhâu, jhâu, jhâ' nya'-tanya'an, jhâu, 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 jhâu." Mangkana ghâlânon, mon nyarè rèng pènter mangkèn. Nyarè rèng tokang debat mangkèn. Nyarèya dalil mangkèn. Tapè ternyata para rabu, nyarè rèng dâpa' lambâ'. Kadhi ponapa? Maso'? Coba, Syekhona Kholil Bhângkalan, ghâruwa para rabu, ngarang kètab nyamana Ta'limus Sibyan. Yang kemarin itu di-launching itu loh. Sampai kiai-kiai besar itu kemarin bulan puasa, mènabi ta' kalèbun. Di-launching itu. Ka'dissa' ternyata èssèna ponapa? Madhurâ'ân nè. Ma'nana syahadatain. Rukunna wudu, èpahamè ghântong sèttong. Mangkèn èajhâri nèka, ta' endâ' masyarakat. Wah, pangajiân nga' rèya. Ah, padahal atèna ta' dâpa' sakalè. Dhâddhi mon ta' pangajiân serba sè bâk tèngghi-tèngghi, ghuru, ta' patè endâ' mangkèn. Ta' dâpa', jhâ' tèngghi ghâllu. Allah, ta' langkong. Allah palèng ta' senneng ka orèng sè patèngghi. Jhânjhina Allah nèng dâlem hadis, "Man tawadhu'a lillah, rafa'ahullah." Sapa orèng sè cè' mamabâna, èangka' bân Allah. Mangkana, bahasa kita jangan melangit karena kaki kita masih ada di bumi. Maso' bhâi ko'. Dâlem, mamaso' kor bâdâ bu-èkona. Endâ' bu-èkona mamaso' dâmma. Maso' waè ko', endâ' bu-èkona dâmma. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampèyan onèng ka carètana bâdâ sahabat tokang bu'-mabu'ân lambâ'. Mènabi ta' kalèro anyama Abdullah ngara. Mabu'. Tapè orèng nèka lebur. Lebur makasokan Kanjeng Nabi, kana yudhik Rasulullah. Sèttong bâkto mabu', mabu', mènta sapora ka Kanjeng Nabi. "Iyâ, bâdâ, mènta sapora ka Allah, mènta sapora." Komat polè mabu' polè. Komat polè mabu' polè. Nèka ternyata para rabu pas èlaknat bân sahabat. "Kurang ajar, bân. Bân jârèya laknat, bân." Nabi pas adhâbu, "La tal'anu." Jangan kau laknat dia itu. "Ma alimtu innahu yuhibbullah wa rasulah." Jârèya orèng jârèya nèng è atèna ghi' bâdâ cinta ka Allah, ghi' bâdâ cinta ka Rasulullah. Dhâddhi orèng nèka para rabu ghânèka la tokang mabu' ghi' bâdâ karèna nèng è ajunanna Allah, ghârâ-ghârâ ghi' bâdâ cinta ka Allah bân ka Rasulullah. Can sè ghi' buru, rèng lambâ' makè mellèr dâpa' ro. Sohè jârèya, Ka', nèng Sohè Bukhari bâdâ. Orèng lambâ' nèka makè mellèr, ghuru la nga' ghânèka ghi' dâpa' ro. Sè samangkèn, Pa', ta' lem dâpa'. Ngaghâ' dâpa' ngalosot. Ngaghâ' dâpa' ngalosot. Adhu. Sala sèttong conto, masjid nèka, sè ghi' buru ghulâ neng-enneng. Apa ghuru omor bârâmpa pon, jhâ' ghi' kokor. Mon karèna lambâ'. Jhâ' mon bângonan mangkèn 20 taon, ngalocor nè. Padahal, padahal, interiornya luar biasa. Tapè mon samangkèn nèka, dhika ngalocor, anapa? Laèn nèko can orèng. Laèn napana? Jhâ' rèng kajuna padâ. Betul? Lha mon jhâ' rèng dhâ-kadhâng perrèng, kaju perrèng, kèng ma' kowat. Kèng nèka'na dâpa', dhâddhi terros ka kajuna pas li-ghâli, ro. Sè samangkèn nèka kantona ta' kowat, dhâddhi makè bhâi-ghâbâyna ghuru potong kabbhi, Pak. Betul? Torè, bismillah, ghulâ bân sampèyan. Mandhâr ghi' parèngna koko la matè. Amin. Dhâr ghi' bâdâ cinta ka Allah. Amin. Dhâr ghi' bâdâ cinta ka Rasulullah. Amin. Sèngghâ ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè hadir, makè la bucco' can akal. Dhâr ghi' bâdâ karèna è ajunanna Allah bân Rasulullah. Dhunnya ona onto' ommat, ommat Muhammad èpasalamet dhunnya akhèrat, dhunnya akhèrat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu Allah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Dhunnya ona onto' ommat, ommat Muhammad èpabahagia, èpabahagia dhunnya akhèrat. Dhunnya akhèrat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Wa alihi, wa alihi wa sahbihi wa sallam. Pangarep nèka pon la dâ' polè ka budi. Salamet, bahagia. Adâ' pon. Jhâ' nya'-bânnya' jhâ'. Jhâ' nya'-bânnya' salamet, mènta salamet, mènta bahagia. Nèka makè bhumina la goyang domret. Allah, ngètèk, haram ngètèk. Ta' langkong. Bhumè nèka kan bagaikan ayunan, kan hamparan. "Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada." Dhâddhi, nèka hamparan bagaikan ayunan. Sanèka. Pakona napa? Ghunong. Pakona napa? Ulama, rèng li-wali, ro. Dhâddhi duwâ' pakona. Ghunong, ulama. Rèng wali-wali, ghuru. Duwâ' pakona. La duwâ' nèka mangkèn la molaè ta' patè bâdâ. Ghunong, èbego, pon. Sènga' ghunong nèka sè molaè èghujur bânnè ghun Indonesia malolo, Mekkah Madinah molaè. Èghâbây tempat apa, perumahan. Èngghi. Jabal Umar, coba Jabal Umar. Proyek Jabal Umar itu sampai sekarang kan belum selesai itu. Ghuru èghâbây hotel. Oh, Jabal, ghunong lambâ'. Mangkèn la dhâddhi anu. Adâ' ghu'-ghâgghu' mangkèn. È Madhurâ? Lobâr tembhukka, dâlem, bâ. Betul? Ulama'an wafat satu per satu. Arèya. Mon sè duwâ' panèka tempat ka'dinto ampon pakona la molaè dhâbu, dhâbu, dhâbu. Goyang, yâ. Goyang. Pangoca' sampèyan, "Bâ' la kiyamat, kè?" Jhâ' atanya ka ghulâ. Nabi Muhammad lambâ' èparèksanè sareng Malaèkat Jibril. "Kiyamat. Bilâ kiyamat?" "Abdhina ta' onèng, Allah sè onèng." Padâ tadâ' sè tao. Kèng mon tandhâna bâdâ, èko. Èberri' onèng sareng Nabi, tandhâna kiyamat, tandhâna kiyamat. Sala sèttong tandhâna kiyamat napa? Embu' ngandung, ternyata pas teppa' ngandung jhârâghâna. Napa maksodda? Bilâ lahèr ana'na jhârâghâna ka embu'na. Cocok? Embu' tako' ka ana'na. Bâdâ? Oh, tapi bahasa saya mau saya, maaf ya, saya mau sederhanakan sedikit. Di budina pottrana bâdâ mangkèn ana' cè' bângal ka embu'na. Ah, mon kan ngartè kan? Bhender? Ana' ta' endâ' èator embu', ta' endâ'. Embu' sè èator bân ana'. Bhender? Bângal. Dhâng-kadhâng abâ' la abât-rabât molaè ghi' kènè'. San la andi' binè, binèna bângalan polè. Bângalan polè. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Alhamdulillah. Arè kobâsa, ro, arè. Bu-ibu kobâsa, polana ada yang mewakili, ro. Ongghuna rè cermet molaè ri'-bâri' tadi. Bhender, bhender, Bu. Malaysia. Aduh, mattowana èpatana. San la massa' mantona sè kalowar. Bhender? San la ngakan pas amaèn HP. Sè tanang kanan ngompa' tanang kacèr a-TikTok. Sè ra-kora sapa? Mattowan. Sè atana' sapa? Mattowana polè. San andi' ana', sè ngemban kompoy sapa? Mattowana polè. Alhamdulillah. Sakalangkong atas kejujuran sampèyan. Sabâb orèng kadhâng-kadhâng orèng pangajiân nèka mangkèn nèka, non, orèng pangajiân nèka mangkèn nèka, nèka seakan-akan nèka bisa terselesaikan masalah. Sè molaè ri'-bâri' nek-onek, ro. Sè para' dâlâ leddhu atolompo' atè. Pas ghulâ mengucapkan nga' nèka, pas ngoca', "Lerres, Kè!" Wah, bhender, Kè! Cermet kula. Dhâddhi, marèna san molè nèng lorong-lorong, pas ngoca', "Ècapo' mon satèya." Bâ padâ, Kè, ko apa? Apana padâ, ko? Bâ' dâremma. È Mekkasân padâ. È bhumina Allah kabbhi padâ, Bu. Ma' è Mekkasân. Jhâ' mon rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghulâ bhântangan nèka, lalambâ' Nabbhi Muhammad sè adhâbu. Mangkèn dâpa'. Lerres. Conto polè, mara. Ya. Mara, neng-neng. Rèng paghunongan can lambâ' ta' andi' sandal kana, ngajhâm can rèng compo', ngajhâm can. Sanapara' kiyamat nèka can, yatatawaluna fil bunyan, dhung ghi-tènggiyân romana, dhung pan-mapanan. Dhâddhi antara rèng kottha bân rèng dhisa, mapanan romana rèng dhisa. Dâpa' ta' dâpa'? Berarti la para'. Para'. Ngèdhing kabhâr enca'an Jum'at. Kiyamat nèka Jum'at, kan. Dhâggi' malem Jum'at. Loh. Sènga' mè' dhâggi'ân, yâ. Duh. Loh, la ngètèk, la. La ngètèk, la. Ah? Masa' coma manis dhâggi'? Bânnè, bânnè. Manis, manis paè' bâghi ro. Ghâruwa nèng è dâlem Madhurâ bân Jhâbâ. Mon nèng Arab adâ', bilâ Jum'at, Jum'at. Adâ' manis, adâ' bâghi, adâ' eppon, adâ' apa polè? Adâ' kalèbun, adâ' apa, adâ' Jum'at, Jum'at. Enca'an Jum'at. Dhâddhi mon dhâggi' ta' dâteng, pola Jum'at polè. Mon enga' ka nèka cora' la semma', kèng mon enga' ka dhâbu nèka, jhâu ghi. Marè dhingngaghi. "La taqumus sa'atu hatta la yuhajjal baitu." Ta' kèra kiyamat sampè' Baitullah adâ' rèng hajji. Jhâu, jhâu, yâ jhâu. Jhâu ghi antrè, antrè ghi antrè. Antrè, antrè. Jhâu, jhâu, jhâu. Berarti bânnè Jum'at dhâggi'. Mon gempa, pagghun bâdâ dhâggi'. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. È ma-roma, bâdâ dhâggi'. Anu, ra, nè'-kènè'an, rowa. Gempa susulan, ro. Susulan, susulan. Yâ, ta' kèra sampè' 5 skala Richter. Yâ, palèng 0 koma. Berapa? 6,5. Apa abu gulubu kadâ' remma bân, Bu? Bu, 6,5 itu. Mara ini kaghi. Oleh, mendingan nèka jhâu, jhâu kan? Bâdâ polè nèka, jhâu ghi, ini kaghi. "La taqumus sa'ah hatta la yuqal, Allah, Allah, Allah." Ta' kèra kiyamat sampè' è bhumè tadâ' orèng ngoca', "Allah, Allah, Allah." Wah, abit ghi, abit. Abit. Abit ghi. Abit. Abit jhâ' molotan ghi. Rèng adzan. Wah, kanto langghâr bâdâ-bâdâ bâghi jhâ' mon adzan bânnya'. Sè adzan sè bânnya', sè ama'mom, yâ sakonè'. Sakonè'. Mon sè adzan bânnya', bânnya'. Jhâ' marè adzan toron, ro. Mon sè, saporana nèka, tako' teppa', ro. Yâ, ongghuwân, ko'. Ongghuwân, èngghi. Boh, orèng adzan bânnya' ghi. Bârâ' tèmor dâjâ lawa' adzan. Sè can nèng dâlem hadis, can. Bâjâ remma, can. To'-takento' sètan nèko. Mon bâdâ adzan, oh, buru, can. Tèngghi, cèng-tècèng. Apa mon dâpa' ka kanto, mon nèng Madhurâ bisep, ghi. Sètan bisep. Jhâ' buru dâ' sè yambâ' bân langghâr dissa. Buru dâ' sè yambâ' bân langghâr dissa. Kèng sè ajâma'ah. Ta' patè bâdâ, roja. Yâ, adzan-adzan dhibi' jârèya. Ca'-bâcaan dhibi'. Yâ, pas akomat dhibi'. Abhâjâng. Ma' cè' taona, yâ. Arè berarti nèng tatangghâna sanèka kèya nèka. Bhender, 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 bhender. Pangomoman, wahai orèng Sèra Bârâ' bân di luar Sèra Bârâ', sampèyan asholat berjamaah nèng Masjid Al-Hikmah. Nèka makè ghânjhârânna neng 27, ta' padâ bân Masjidil Haram sè 100.000, ta' padâ bân Masjid Nabawi sè 1.000. Tapè mon du-ngaddhuwâ kaikhlasan, èolangana polè, mon du-ngaddhuwâ kaikhlasan, ikhlasan è kanto, Ka'. Mon ta' kèng atèna tèngghi ongghu ka imanna, malarat sè asholat berjamaah è masjid è Madhurâ rè, Kè. Malarat, Kè. Mon sè Masjidil Haram, patot makè bhâjheng, Kè. Anapa? Ongkos larang, Ka'. Ongkos larang. Betul? Masjid mapan. Bâdâ Ka'bana, Ka', langsung peddhâng. Betul? Wuh, bânnya' kancana, nè. Ghânjhârân rajâ, ma' ta' bhâjhengnga. Bhâjheng Masjid Nabawi bâdâ Nabbhi, nè. È kanto adâ'. Adâ'. Dhâddhi, mon ta' ikhlas-ikhlas ongghu, malarat, è. Malarat. Maka, berbahagialah bagi Anda yang sudah istiqomah sholat berjamaah di masjid. Berarti Anda adalah manusia luar biasa. Padâ bân rèng binè' pas lambâ', ghâruwa manusia luar biasa. Karena dhâbuna Sayyidina Ali, bâdâ sifat, sè ulang, ta' langkong, bâdâ sifat sè mon èkaandi' rèng lakè' jhubâ', èkaandi' rèng binè' bhâghus. Napa? Cerrè'. Cerrè' mon èkaandi' rèng lakè' jhubâ'. Jhubâ', kè mon èkaandi' rèng binè' bhâghus. Anapa? Penghematan. Bu, aro. Engko' ghun mancèng, ghâjâ' sakopa. Bâgiyân rè'-cerrè'na kopa. Mangkana, ghulâ mangkèn ghâllu jhâ' paghighir dâ' iyâ. Ma' bâdâ kèyaè tokang pidato èghighiri. Mangkana ghulâ mator, mon pas bâdâ rèng binè' lambâ' kan berarti luar biasa. Bagus? Todus, èkaandi' rèng lakè' jhubâ'. Jhubâ' èkaandi' rèng lakè'. Pas dhi-budhina èsoro mangkat ka tèngka, todus. Entar ka kolom jhâmiyâ'ân, todus. Pas terro soro noro' along-polong bân rèng laèn, todus. Jhubâ', jhâ' èkaandi' rèng lakè'. Mon èkaandi' nèka, bagus. Kèng mon Bahri ya ta' todus bârâmma, yâ. Jhâ' ngoca' luar biasa bân, yo. Berarti bân ta' ghenna mon pas ta' todus, jhâ'. Dhâddhi mon rèng binè' todus lakar. Sèra nyamana empèyan, sè langsung nondhu'. Mon ètanya'aghi, "Sèra nyamana empèyan?" "Anapa empèyan?" "Duh, aro, ano. Sala tangghâl lahèr. Sala tangghâl lahèr. Aro kalahiran lakè', ro." Sala tangghâl lahèr, kalahiran lakè', ro. Kèng bâ' potong binè'. Dâlemma lakè', ro. Kèng jhât lowar binè' dhiyâ. Sala nono. Èngghi. Kèng bâdâ rèng binè' rè bilidhân bân, rèng lakè' bilidhân bân rèng binè'. Sè binè' nèka langsung berangkat. Mayu samangkana. Sè lakè' ghi' asoro, ghi' abâddhâ, haram bâdâ. Ongghu bâdâ. Bâdâ, bâdâ. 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 Dhâddhi padândhân rowa, sara'an sè lakè' ongghu bâdâ. Kalambhina ghuru necis, wah, nèkana. Sè binè' la mangkadhâ, la nèntèng èttas. Mayu! La ghuru taporop tangghâl lahèr. Taporop. Taporop, ghuru. Aro bâjâna sè binè' èyangghuy sè lakè', sè lakè' èyangghuy sè binè'. Atau, èkabâlâ'â, atau sè lakè' ghuru serrèng lambâ' berada di lingkungan in-main bân ca-kanca binè'. Mangkana ngastètè. Empèyan andi' ana' lakè', pas amaènan bân ca-kanca binè', ghuru jhâ' rajâna binè'. Binè', Pak. Carana bânta, carana binè'. Sè ghun along-polong bân binè', Pak. Sapanèka jiyâ, Pak, iyâ manolar, Kak. As-sahib sahib, kanca najâ. Sabhâligghâ, andi' ana' binè' empèyan apolongan bân lakè' samèyan lèkèr, roh, tomboy, Pak. Tomboy, tomboy, Pak. Buh, lakèna ghu-lagghu èserrangap. Arapa, pon? Wuh, sè lakè' tako'an, sè binè' sè nèng è adâ'. Arapa? Jhâ' rok-èrok mon tang lakè' rè. Wuh, ma' pas tabâli. Jhâ' ro-kèro kontang lakè'. Arapa, Bân? Ngadhebbhi engko' ghâllu. La, ghuru, ghuru, sala pakan, ghuru. Èngghi. Bân, kan bân, ta' langkong nyo'on sapora. Lakè'an sana kemmè, bâ, ajâgâ'ân sè binè' ro. Polana bâdâ rèng matè lao'na èko. Sè lakè' sè ajâgâ'ân, "Mayu, Lè', Lè', jâgâ, Lè'." Ko' jhu kemmè kèng tako' kadin-tadin. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Iyâ la, dâ' iyâ. Kan bâjâna sè binè', "Marara, Ka', jâgâ, Ka', ko' jhu kemmè, yâ, ko' bâdâ rèng matè anyar." Mayu. Makè bâdâ tello' din-tadin kaèl marèn. Siyan. Kan lakè' ongghu, ro. Sè lakè' sè ajâgâ'ân. Mayu ra, Lè', ko' kèng jhâ' jhughâ manjâgâ. Pas sè binè' pas ngoca', "Adhu, palang dhâddhi engko' rè, Ka'." Arapa, engko'? Atana' la engko', ra-kora la engko', yâ akemmè engko' kèya. Alhamdulillah, malem la. Lewat mana? Hah? Malem. Hah? Ampon sajjhâm korang 6 mennit ghulâ sè pidato. Korang? Ko' ta' atoro' orèng haid. Arèya lakè' andhâ' sè haid. Arèya abhâjâng mon bâ'en toro' ra. Ghulâ sampè' mangkèn ghi' ta' tao karassan haid. Haid nèka mosona ghulâ. Cermet ghulâ mon bâdâ rèng haid. Enjâ' akopa'. Akopa', dâ, dâ, apa bân? Arapa, Jan? Arapa? Ta' nèng ka polong èko. Ma' ta' nèng ka polong. Jhâ' bânnè jahiliyah. Mon rèng lambâ', rèng binè' mon haid, Ka', èsabâ' nong-ghunong, Ka'. Èngghi, kan? Sebelum lahir Nabi, kan? Èsabâ' nong-ghunong, karena dianggap apa? Kotor. Arè najis, rè. Sabâ' nong-ghunong. Mon mangkèn bhunten, kita tetap serumah, betul? Kita tetap serumah. Sakatèdungan tetap. Cuma itu yang ndak boleh. Itu ndak boleh. Kalau selain itu, boleh, boleh. Itu. Ya, udah, ya. Saya ditanya lagi, kenapa kok itu tidak boleh? Lah, ini ke Islam. Kenapa itu kok tidak boleh? Karena mènabi itu terjadi pas dhâddhi ana', ana' ka'dinto bhâkal andi' panyakèt dhâghing jhubâ'. Duh, la cengngang. Cengngang, dâ. Ngara mèkkèr, "La, dâ' remmer la, yâ." Bâdâ sè, padahal gua ghun mancèng. Berarti bâ'na la terpancing berarti. Mangkana mon bisa ghulâ ollè usul, ollè. Ta' langkong nyo'on sapora. Mangkana empèyan mon makabin pottra, pajhâu dhâri tangghâl sè ma'-semma' ka Ramadan. Kanèserrèn. Marè dhingngaghi, ro. Ompama èpakabin tangghâl 28 Rebbâ, 27, ella, ella, ella. Empon. Apa, empon, empon. Empon, empon. Sekali lagi, ta' ollè, bânnè ta' ollè. Nèser. Rasol, kan nyaman Rasol. Rasol, Dinawal, Didahèr, Rejjeb, Rebbâ, ngandung la. Kan 5 bulân. Dhâddhi la, dhâddhi la, ngota jârèya la. Wah. Wah. La terro, pagghun la terro pentol Borneo jârèya la. Pagghun terro ngakan apa sè bânnè-bânnèyan, ro? Apa ro nyaman? Ngèdhâm, kan? Ngèdhâm. Mon, Pak, tangghâl 27 bulân Rebbâ, puasaan korang 2 arè. Sènga', empèyan kodhu tanggung jawab kalau terjadi sesuatu. Karena bahaya kan itu kan. Kalau sampai terjadi sesuatu, sènga' ghântèna berapa bulan? Berapa? 2 bulân. Jhâ' sabulân ta' kowat. Bhender, ghi? Maka lebih baik apa? Kita yang harus paham. Betul? Nah, ghânèka, ghânèka. Bhender. Jhâ' pèssèna ghulâ ta' andi'. Orèng makabin ana' rèya jhâ' pakè. Adat nèka toro'. Èng mon la cè' saran jhâ' ro'-toro' sara ghâllu. Conto, sè nyonnat ana' kodhu andi' pèssè sè bânnya'. Adhu. Tello kelas 5 SD ajhurungghut ghi' ta' asonnat. Dhigghâl pon sonnat kadâ' salamet è dhi-budhi. Kan dâ' napa, Ka'? Pakabin kadâ' salamet è dhi-budhi mon kèng sampèyan jhâ' ta' andi' pèssè rowa. Pon pas dhâteng ghânèka, pas andi'na tangghâl 28 bulân Rebbâ. Nèser. Nèser, ella nèser. Abâ' la towa padâ tao lambâ' dhâddhi mantan anyar. Ella rowa, padâ tao rowa. Iyâ. Mayu molè. Apa ghi' abâ' ghi' napa è dinna' wa mala pola. No? Sejam kan? Sejam. Demikian yang bisa saya sampaikan. Sudah 1 jam kita berlalu. Dan ternyata pembahasan ini insya Allah mandhâr rajâ barokahna. Mandhâr rajâ manfaatna. Dhâddhi pon bâ'-abâ'ân lambâ' lebur maca sholawat, mangkèn bânnè ghun mèkkèr ghânjhârân, tapè mèkkèr jhughân dâpa' dâ' ka Rasulullah. Atè cinta ka Rasulullah, atè cinta dâ' ka Allah. Al-Fatihah. Sè du'ana. Abdhina ghi. Èngghi. Nah, hah? Tebbhâsân. Èngghi, tebbhâsân. Marèna sampèyan mon ta' molèya noro' ghulâ ka masjid abhâjâng asar torè. Ghulâ ngimamna. Bân lè-molè, yu. Apa mon ta' andi' roko, dimma ollè roko sajhâghât jârèya mala pola. Iyâ, mon andi' roko, enggak, yu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wal mursalin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Ja'alanallah mimman yastaujibu syafa'atah wa yartaji minallahi rahmatahu wa ra'fatah. Allahumma bi hurmati hadzan nabiyyil karim wa alihi wa ashabis salikina li nahjihil qawim, ij'alna min khiyari ummatih, wasturna bi dzaili hurmatih. Wahsyurna ghadan fi zumratih, wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusratih, wa ahyina mutamassikina bi ta'atihi wa mahabbatih, wa amitna ala hubbihi wa jama'atih. Allahumma adkhilna ma'ahul jannah, fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha, fa innahu awwalu man yanziluha, warhamna yauma yasyfa'u lil khalaiqi fatarhamuha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.